Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi manna 'alaina bi ni'matil auladi wa fataha lana min asbabil hidayati kulli babin wa raghab fi turuqis silahi wa hadhara min turuqil fasad. Ahmaduhu subhanahu wa syukuruh wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullah, ittaqullah washkuruhu ala ma an'ama alaikum min ni'matil auladi wa sallama tasliman kathira. Yusikum wa nafsi bitaqwallahu azza wa jal, faqad fazal muttaqun. Banda apuh mu Islam teng ah citi serlang jo yeung kaot khlaj Allah subhanahu wa ta'ala ne krup ti kalai krup pel velia ning krup kalatisa teng ah pruh ni che bat banchi roba Allah subhanahu wa ta'ala pruh neu ti na ka doy keu khnyom roba Allah da pet prakat keu trou tae kaot khlaj ning krup Allah subhanahu wa ta'ala che mechah tae muay kut. បងប្អូនមូស្លីមទាំងអស់ជាទីស្រឡាញ់ក្នុងនាមបងប្អូនជាអ្នកដែលជាអាណាព្យាបាលរបស់កូនចៅរបស់យើងដែលយើងមានកូនមានចៅមានក្មួយនិងមានអ្នកដែលមានក្រោមអាវ៉ានេះគឺយើងត្រូវតែទទួលបន្ទុកជាអ្នកតែទទួលខុសត្រូវរួមចំណែកទទួលខុសត្រូវនៅជួបវាសនារបស់ពួកគេពេលណាដែលពួកគេនៅក្មេងគឺទាមទារឲ្យយើងជាអាណាព្យាបាលតម្រែតម្រង់ទិសពួកគេព្រោះនេះគឺជាបន្ទុកតគ្នាឪពុកម្ដាយរបស់យើងជាអ្នកថែរក្សាយើងជាអ្នកតម្រង់ទិសយើងហើយយើងដែលមានកូនមានចៅអ្នកដែលមានក្រោមអាវ៉ាតក៏ត្រូវតែមានបន្ទុកនេះដូចគ្នារ៉ាស៊ូលុលឡោះសល្លាសឡាមបានរំលឹកប្រាប់យើងទាំងអស់គ្នាថាគុលលុគុមរ៉ៃនវគុលលុគុមអស៊ូលិនអានរ៉ៃយតិហ៊មានន័យថាពួកអ្នកទាំងអស់គ្នាគ្រប់គ្នាគឺមានតួទីទីជាអ្នកដែលទទួលខុសត្រូវនិងជាអ្នកដែលទទួលបន្ទុកនិងទទួលខុសត្រូវអ្នកដែលនៅក្រោមអាវ៉ាតរបស់ខ្លួនបងប្អូនមូស្លីមទាំងអស់ជាទីស្រឡាញ់ក្នុងនាមយើងជាអ្នកព្យាបាលគឺយើងមានតួនាទីជាអ្នកដែលបណ្ដោះកូនចៅរបស់យើងជាអ្នកដែលកែតម្រូវកូនចៅរបស់យើងតាំងពីពេលពួកគេនៅក្មេងការតម្រង់ទិសរបស់ពុកម្ដាយគឺជាការចាំបាច់ណាស់យើងមិនអាចពឹងផ្អែកទៅលើតែខាងសាលាមួយមុខគឺមិនគ្រប់គ្រាន់ទេដូច្នេះយើងមានតួនាទីជាអ្នកដែលជួយតម្រែតម្រង់កូនចៅរបស់យើងពេលដែលគេទំនេរពីខាងសាលារៀនមកដូច្នេះបន្ទុកនេះគឺជាបន្ទុកដែលយើងត្រូវទទួលខុសត្រូវមិនអាចមើលស្រាលឬក៏ធ្វេសប្រហែសចំពោះបញ្ហានេះឡើយការតម្រែតម្រង់កូនចៅរបស់យើងគឺទីមួយយើងផ្ដើមចេញពីធ្វើយ៉ាងណាឲ្យកូនចៅរបស់យើងគឺស្ថិតនៅក្នុងមាគាដែលអល់ឡោះស្រឡាញ់គឺមាគាសុណាស់របស់នប៊ីយើងមូហាម៉ាឌុនសល្លឡោះអាឡៃវ៉ាសាឡាំហើយក៏តម្រើតម្រង់ពួកគេឲ្យធ្វើអ៊ីបាដាតណាដែលអល់ឡោះជាម្ចាស់ស្រឡាញ់គឺអ៊ីបាដាតណាឲ្យដែលមាននៅក្នុងសុណាស់របស់នប៊ីយើងមូហាម៉ាឌុនសល្លឡោះអាឡៃវ៉ាសាឡាំដូចគ្នាដែរគឺចំណីអាហារក៏យើងត្រូវយកចិត្តទុកដាក់ចំពោះកូនចៅរបស់យើងដែរព្រោះនេះក៏ជាចំណែកមួយដែលអាចបំផ្លាញអនាគតរបស់ក្មេងផងដែរដូច្នេះប្រសិនបើយើងមើលរំលងឬក៏អាចថាយកចិត្តទុកដាក់ចំពោះគោលជំនឿរបស់ពួកគេប៉ុន្តែយើងមិនបានក្រឡេកមើលទៅលើធាតុផ្សំដែលនាំឲ្យពួកគេដើរលើបន្ទាត់ដ៏ត្រឹមត្រូវនោះគឺយើងច្បាស់ជានៅមានកំហុសមិនខានឡើយយើងមើលផុសតាំងជាច្រើនដែលបង្ហាញអំពីការត្រូវយកចិត្តទុកដាក់ចំពោះចំណីអាហារដែលហាឡាលដែលទៀមទីឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាជាអ្នកព្យាបាលត្រូវតែតម្រង់ទិសកូនណែនាំកូននិងត្រូវហាមឃាត់ពីអ្វីដែលមិនល្អរបស់ឬចំណីអាហារដែលមិនល្អយើងមើលហាឌីសមួយដែលនាំមកដោយអាប៊ូហ៊ូរ៉ៃរ៉ារ៉ាឌីយ៉ាឡោះអាន
Abu Hurairah radhiyallahu anhu kat ban dijai tha annal hasana ibn Ali radhiyallahu anhu ma akhadha tamratan min tamris sadaqah faj'alaha fi fihi faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam khih ama ta'rifu anna la na'kul sadaqah. Abu Hurairah kat ban dijai tha cekap patnah thngai muay Hasan bin Ali dai che chau robos nabi jeung Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ning che neak dael che ti sralanh robos nabi sallallahu alaihi wasallam phong dai noh kot knong niem kot no khmeing ku kot ban te yok phlae lmao muay krop knong chomnom phlae lmao dai ke thveu ka sadaqah pe noh nabi sallallahu alaihi wasallam ku Hasan pe dai kot yok phlae lmao noh hai ku kot dak chou te knong mot knong niem che khmeing ku kot hop phlae lmao noh penuh Nabi sallallahu alaihi wasallam bani dijai tekan chau robos kot nong khnong phesa muay dael mun peing chat pe da khih khih ni keu phesa muay dael ko at peing chat chompuh tungwe patom mo kot bani dijai tekan chau robos kot tha ta chau mun dang te rư tha puo jeung keu mun tatul tien aha te rư ko mun tatul tien te ampi robos sadaqah chen Nabi sallallahu alaihi wasallam ban yok chet tuk dak chompuh ka nae nom chau robos kot tu bai kom hos phlae lmao muay ko daoy dal vi man halal samrap puoy pung nabi tatul robos sadaqah te nabi ban nae nom chau robos kot tang pi pe no ha kom pas pol a sah pru krom trosa robos jeung man aich tatul tien ru ko allah man dak halal robos sadaqah te jeung dang hai ta robos sadaqah samrap puoy pung nabi keu man halal no te mien riwayat muoy tiet ampi abi haura kot ban nijei tha qultu lil hasani ibni ali ma tazkuru min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam jeung abi hauri kot ban nijei tha thngai muoy khnyom ban nijei te kan hasan bin ali radhiyallahu anhu ma tha ta neak mien thlop nek khoeng te mien neak pe dae kot chou dol vei aich su nom vei chumtong ru ko vei kamlah hai noh sabat mneak ko ban su tha ta mien neak thlop khoeng nek khoeng te ne vei dael rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ru ko ampi rasul sallam noh dae chi chita robos neak qala bainu hasan bin ali ban dijai tha azkuru min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam keu khnyom aich nak khoeng nak damnar reung muoy pi rasulullah sallallahu alaihi wasallam anni akhadtu tamran min tamris sadaqah keu thngai muoy khnyom ko ban yok phlae lmao muoy muoy krop ampi phlae lmao robos sadaqah hai khnyom ko faj'altu ha fi fiya hai khnyom ko dak vie chol te knong mot robos khnyom penuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ban yok dai robos lok tieng phlae lmao chaing pi mot robos khnyom penuh mien neak chit khang da penuh ban su tha ya Rasulullah ma kana alayka min hadhihi tamrati li hadha sabi tha ya Rasulullah ta hai dai ban che Rasulullah yok phlae lmao muay krop ni chaing pi khmeing mne ni somdau te le Hasan bin Ali ព្រោះ យើង ដឹង ថា នប៊ី សាឡាម ក៏ ដូច ជា បណ្ដា សាហាបត ទាំង អស់ ដឹង ថា នប៊ី ស្រឡាញ់ ចៅ របស់ គាត់ ណា ហាសាន ហ៊ូសេន នេះ ចា ហេតុ អី បាន ជា ពេល នេះ រ៉ាស៊ូលឡោះ យក ផ្លែ លម៉ា មួយ គ្រាប់ នេះ ចេញ ពី មាត់ របស់ ក្មេង នេះ កលា ពេល នោះ រ៉ាស៊ូលឡោះ សាឡាម បាន បញ្ជាក់ ប្រាប់ សាហាបត ដែល នៅ ទី នោះ ថា inna ala muhammadin la tahillu lana as-sadaqah ជា ប៉ុណ្ ណា ពួក យើង ទាំង អស់ គ្នា គឺ ជា ពូជ ពង្ស របស់ មូហាម៉ាត់ គឺ ska sadaqah robos sadaqah man halal samrap puoy jeung lai qala ne riwayat nu ko ban banto tha wa kana yaqulu ke rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko lok ba mien prasah phong dae tha da ma yuribuka ila ma la yuribuka fa inna sidqa tama'ninatun wa innal kadhiba ribatun mien dai tha cho puoy ne tngok khni ឬ ក៏ ចូល អ្នក បោះ បង់ នៅ អ្វី ដែល អ្នក សង្ស័យ ហើយ ចូល អ្នក ចាប់ យក នៅ អ្វី ដែល អ្នក គ្មាន ការ សង្ស័យ ជា ការ ពិត ណាស់ ភាព ប្រកាន់ នៅ ភាព សច្ចធម៌ គឺ វា មាន លំ នឹង នៅ ក្នុង ចិត្ត ហើយ ពិត ប្រកាន់ ណាស់ ការ ភូត កុហក គឺ ជា ប្រការ ដែល សង្ស័យ នៅ ក្នុង ហាឌីស នេះ គឺ នប៊ី សល្លល្លាហ៍ អាឡៃហ៊ី វ៉ាសាឡាម បាន រំលឹក ប្រាប់ អំពី អ្វី ដែល មិន ហាឡាល សម្រាប់ ក្រុម គ្រួសារ របស់ គាត់ ប៉ុន្តែ អ្វី ដែល សំខាន់ នៅ ក្នុង អាយ៉ាត នៅ ក្នុង ហាឌីស នេះ
Kerana Nabi ban bercik cepat tha. Awai dah cikah pet. Vietnam bercik rebah jeng sengam. Hai awai dah men pet. Ke Vietnam a jeng sang say. Cuma ni. Menurut leh anda kena kum hong cerah nah. Anda pet pacu bani. Prasen macam ni ya hana dah sang say. Tapi halal rika haram. Nabi tak da' ma yuri buka. Bah bang ter awai dah naik sang say. Ila ma la yuri buka. Tak naik tercap jok awai dah pet pakat. Jeng maho paha. ចំណីអាហារគ្រឿងផឹកច្រើនណាស់ដែលរបស់ហាឡលក៏វាមានរបស់ហារ៉ាមច្រើនជាងនឹងទៅទៀតប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងសង្ស័យក៏មកតាមយកអាហារ៉ាមអីយកអាហាឡលទៅបើត្រូវបោះបង់គឺបោះបង់កំហុសទៅអានេះវាចំណេញប៉ុន្តែមនុស្សអន់ចឹងទេអាណាដែលសង្ស័យកាន់តែឈ្មោលក្បាលទៅរកនេះហើយជាប្រការវិនាសានៅអាខិរសម័ននេះជួនកាលរបស់អត់មានដាក់ហាឡលទេប៉ុន្តែអ្នកខ្លះថាគេហូបគ្រប់គ្នាហើយ សួរថាគេហូបគ្រប់គ្នានឹងរបស់ហារ៉ាមទៅជាហាឡលដែរឬទេឬក៏លើកឡើងថាកូនចៅរបស់គេក៏ហូបដែរតើរបស់ទាំងអស់នោះបើវានាំឲ្យខូចសុខភាពឬក៏វានាំឲ្យរបស់ហារ៉ាមចូលនៅក្នុងពោះកូនរបស់គេតើយើងចាត់ទុកកូនរបស់យើងដូចណេះដែរឬក៏អីយ៉ាងម៉េចជាកន្លែងនេះក្នុងនាមជាអ្នកព្យាបាលសូមយកចិត្តទុកដាក់ហើយកុំខ្វល់រឿងចំណីអាហារខ្លះរបស់ហារ៉ាមចាត់ទុកថាហារ៉ាមទៅហើយយើងមានរបស់ច្រើនណាស់ដែលត្រូវហូបរបស់ហា
ហើយគឺត្រូវតាហូបអានឹងយើងប៉ះពាល់លើប្រកាសហារ៉ាមហើយសូមយកចិត្តទុកដាក់ចំពោះបញ្ហានេះព្រោះនប៊ីបានណែនាំនប៊ីបានណែនាំនប៊ីគួរណាស់តែប្រឡែងចៅរបស់គាត់ឲ្យហូបហើយពន្យល់តាមក្រោយពីពួកក្មេងឲ្យមានទោសទេចាហេតុអីបានជានប៊ីហាមតែពេលនោះទៅព្រោះរបស់ដែលអល់ឡោះដាក់ហារ៉ាមសម្រាប់គ្រួសាររបស់គាត់គឺប្រកាសជាចាត់ទុកថារបស់ដែលគាត់មិនពេញចិត្តហើយអញ្ចឹងហើយបានជាគាត់បោះបង់ក្នុងពេលដែលផ្លែលម៉ើ
nom chai robos kwot kwot tveu oy meul knong pel dai sakamapheap nu keu kwot tieng yok phlae lomau nu keu cheing pi mot chai robos kwot tae mdon bong bon muslim teang os chi ti sralanh knong niem chi anapcheabal cho yeung yok chit tok dak nu phnaik muoy dai samkhan dai nu krau pi chumnue nang ka tveu ibadat keu mahop ahar ni aing dai pel pachabon yeung khoeng tha pel khlas mien phla halal tae vea mon prakot tha halal te ប្រសិន បើ មាន ការ សង្ស័យ គឺ សូម រក ចំណី ផ្សេង ចោះ ព្រោះ របស់ ហាឡាល ដោយ លើក ឡើង ខាង ដើម គឺ ច្រើន ណាស់ គឺ ច្រើន មែនទេ គឺ ច្រើន មែនទេ យើង មក អល់ឡោះ ជា ម្ចាស់ បាន រំលឹក ប្រាប់ យើង នៅ ក្នុង គម្ពីរ អល់កូរ៉ាន ថា បិស្មិល្លាហិ រ៉ាហ្មានិ រ៉ាហ៊ីម យា អៃយូហា ឡាហ្ស៊ីណា អាម៉ានូ គូលូ មិន ត៊ៃយីបាតិ មា រ៉ាហ្ស៊ាកណាគុម អោ បណ្ដា អ្នក ដែល មាន ជំនឿ ទាំង ឡាយ ចូល ពួក អ្នក ទទួល ទាន អាហារ អំពី ចំណី អាហារ ដែល ល្អ ល្អ នៅ អ្វី ដែល យើង បាន ប៉ះ រីស្គី ឲ្យ ពួក អ្នក ចឹង អល់ឡោះ បាន និយាយ មក កាន់ អ្នក ដែល មាន ជំនឿ ដែល ត្រូវ តែ ទទួល ទាន អាហារ របស់ ដែល ល្អ របស់ ដែល ច្បាស់ របស់ ដែល បញ្ជាក់ ថា វា ជា របស់ ហាឡាល ពិត ប្រាកដ សូម កុំ យក ការ របស់ ដែល សង្ស័យ មក លាយ ឡំ ព្រោះ វា ប៉ះ ពាល់ ទៅ លើ ប្រការ ដែល ខុស នោះ ឯង អំពី អ៊ីប្នុ អាប់បាស រ៉ាឌីយ៉ាល់ឡោះ អាន់ហ៊ូមា គាត់ បាន និយាយ ថា គេ បាន សូត អាយ៉ាត នេះ នៅ នឹង រ៉ាស៊ូលុល្លោះ ឯសាឡាម មាន ន័យ ថា មាន សាហាបត ម្នាក់ បាន សូត អាយ៉ាត ដូច ខាង ដើម បាន ayat khang kraom ni nou chit ning rasulullah sallam tha ya ayyuhannas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba au banda manus lok chou neak totul tien nou chomnai ahana dael jeung ban banchein pi phaen dai mok banchein pi dai mok nou praka rue ko robas dael halal hai lo chang robas dael halal hai lo chou neak totul tien totien chit chah នេះ ជា បទ បញ្ជា របស់ អល់ឡោះ ស៊ុបហាន តាឡា ដែល និយាយ មក កាន់ មនុស្ស លោក ទូ ទៅ ក្នុង ពេល ដែល ការ លើក ឡើង នៅ អាយត ដូច នេះ មាន ហាឌីស មួយ បាន មាន នេះ សាហាបត មាន បាន សួរ ប៉ុន្តែ មាន ការ លើក ឡើង របស់ អ៊ុលម៉ា ថា ការ សួរ របស់ សាហាបត នេះ ជា ហាឌីស មួយ ដែល ដ៉ៃហ្វ ប៉ុន្តែ អត្ថន័យ របស់ វា គឺ ជា អត្ថន័យ នៃ ការ អប់រំ ដ៏ ល្អ លន សូម លើក យក អត្ថន័យ នេះ មក គឺ ពេល នោះ សាអាត អ៊ីប្នុ អាប៊ី វ៉ាកាស បាន ឡើង ឈរ បាន ក្រោក ឈរ ឡើង នៅ ពេល ដែល មាន អ្នក សូត អាយត កូរ៉ាន នេះ ហើយ គាត់ បាន សួរ ទៅ រ៉ាស៊ូលុល្លោះ ឯសាឡាម ថា យ៉ា រ៉ាស៊ូលុល្លោះ អោ រ៉ាស៊ូល របស់ អល់ឡោះ អ៊ុដអ៊ុល្លោះ អៃ យ៉ាជអាលានី មុស្តាជាបាត ដាវ៉ា អោ រ៉ាស៊ូលុល្លោះ សូម រ៉ាស៊ូលុល្លោះ ឯសាឡាម បួង សួង សូម ពី អល់ឡោះ អោ លាន នេះ បាន ធ្វើ ទង្វើ ណា មួយ ឬ ក៏ អល់ឡោះ អោ លាន នេះ បាន ក្លាយ ទៅ ជា បុគ្គល ម្នាក់ ដែល ឌូអា មុស្តាជាប សូម ចា
Penuh Nabi SAW menjaitakan Sa'ad, ya Sa'ad, awal Sa'ad. Apib mat'amaka takun mustajabat da'wah. Awal Sa'ad, jonek tu awal la'a nejum na'yaha rabah ni. Penuh kadu'a rabah ni ke mustajab hai. Walladhi nafsi biyadi, walladhi nafsu Muhammadin biyadi. Hakim som sebat deng Muhammad dalthat nak nong kandap dai rabah Allah ta. Innal abda la yaqdhiful luqmatal haram fi jawfihi ma yutaqabbalu minhu amalu 40 yawman wa ayyuma abdin nabata lahmuhu min as-suhdi war riba fal fannaru aula bihi. Jika pernah khnyom Allah menak na ka doy dal dak chumnai aha haram chol nok nong mot rabah ke muay dom muay mat. Allah nâng mình tựa dụng amal rồi bỏ có chùm nguồn sai sập tháng ngày. Hãy khi nhóm rồi bỏ dương mùi nạ cả đời đại sai chỉ đồ bỏ vì đồ chênh mô phí khlanh đại hà ram rứ cơ đồ bỏ đại hà ram rứ cơ đồ bỏ rì bỡ cứ nô rạc cả bỏ sao xâm rạp vì chiến rồi bỏ tạc ổn đục. Hãy thế này cứ miễn cao lực lạc rồi bỏ ổn lầm xâm nào tự lý ra chế hạ tế đoif. Bạn ta lần lực lạc mà này cứ xâm nào tự lý ra thân đây rồi bỏ vì cứ chăng xâm nào tự lý ra sọc chất tựa tuôn nơi phía tiêu đồn là cảm phương vì bà sao chiến dưỡng đạo đồ bó chôn được nóng mọt hà răm tựa tuôn nó là cảm phương mà đó đòi sao ấy đòi sao mà mắt chôn mặt bà là đồ hốt đòi sẽ sai sập ngay chứ đó nè chung đời đi chung bà cô nó bao dương mà ngay bà màn mặt hơi dương thuê bà hai chung phu bà nhà đi thật ta với tôi chỉ dặn nà bòm nóng đồ bó dương nhưng trong bàn côn trao đồ bó dương khai tư chia sọ lệ đầm bây đồ áo ai phúc mà đai rồi bọc gót về đại dương ớt bí xin là lươn tuần dẫn đi còn tay bởi cả cực cồn rưu cả cả ông bà rung côn ở bà dương từ lưu đại khâu hỏi ta dương ban côn xoay lấy thế mân man thế chúng nói đi sau môi ai phúc mà đai dương chết tụ đại chỉ bí xê bà sân bà miên côn ca rồi bọc xả lại đồng rơi ai côn côn bí xa chúng này ở hà ni viên nó mà khôi sông gặp hiếp rưu cả nó mà bác bọt đòi khua các ba đồng bà vi dương xa đáp khá cơ Rùa mình mến xa lá bầm nón bầm phá nhìn ai nà cốt côn đồ bò dường tì. Tại khi sắc xa rưu cực kì tự tuôn bán bò đồ biên màu thả ví chì nóm ói bầm phá nhìn côn chào đồ bò dường. Tại tôi tự với nhập bốc mà đại khá, thật đồng niêm chì nét đại tuôn khổ trữ. Chì nét đại sở lành côn hay côn nơi côn bò cốt mến côn bò xa lá tì. Có cốt nơi thuê bà hai chùm phụ bà nhìn hà nị đại. Rưu có cà lạng nơi cà bình chữ chật. Rưu có bình chữ chật tự lơ nét cốt côn xa lá tự vinh. Tức ơn ní xua thà nà nà chì nét chung chì. Nên nay chỉ nhận đại bình là sao? Cứ con cháu nó bao nhiêu được ngày? Ở đây như khơi chuyện sao đây hả ta? Cả rồi xuống có ban bạc ca. Ông bị cường có bông mùi chùm nuôn là nông ở bình là sao? Nông ở khô nhà nạ cốt nó bao con. Nông ở bát bông. Chỉ vứt nó không mênh của miền này. Nè khá là rồi hôn nó không mênh tại trời liêng chiêm đại sao ấy? Cô cường có không luôn bảo viết sách tại cường phải em tặng ốc. Chẳng cả lại đi xông tam đàn bộ đồ miên là mấy sao của phía bộ rương đi. Chỉ rương mùi đại dân thờ dục bà mân đồ chân tê mà tê bà dương sơn đã chư hai dương nâng tầng ngọc này hai sẽ cái đây sẽ lạc viên ở nam mươi cùng non trao biểu là tê bọn ta Allah ai ca phí Allah ai dương chân tất đại hỏi chứ đưa nước chùm này hà ná đẹp đó sau cơ phiếp chân cùng nói đi là lần xông cho rùm nóng ca đã tương đồng lực xong rạp luật ấy có đôi chế phụ mùi islam tha xông cùng cơn nâng chế bạp đồng bộ Allah hai trời dục chân tất đại nơi đường tôn giá đi rùn nơi tôn giá đi hai chứ ca nghiêm mùi đại dương ai chú trí mình บ่าวๆมุสลิมทั้งอาชีพที่สละหลังในขนมอุติฮอมุติดในยืนเคยจมพวกกายยกเจ็ดตกดักนั่งกามันสลายในเอาไว้ได้สหบัตรบันเทิงยืนเคยถ้าอบูบากัดไอซิดดิกรอดิยอลลอฮวันที่คอลิฟาตีมุยขนมจมดาวบันดาคอลิฟาห์รบะฮ์รอซูลุลลอฮ์สัลลัมจังบุญคือทั้งไงมุยคือเมียนเขมรมันเนี่ยได้ระบุบากัดทลอบเอาเขมรนี่รู้ในดับบอนรบะยืนอิสลาม เราแต่บางคนขนมเนียมจีเนตได้บางคนสำหรับการรู้หนึ่งการสมัยนู้นกลายมอกขมิ้นนู้นทั้งไงมุ้ยก็เอาจุ่มในอาหารมุ้ยแต่เอาอบูบากัดอัสซิดดิบมาดมเจ้าอบูบากัดก็ดังกัดก็หอบเตอร์กลายมอกขมิ้นนู้นบรรดาสมนู้นแต่เลือกอบูบากัดหาตาเนี่ยดังตีถ้ารบบอนเนี่ยหอบบังไม่ได้เกี่ยวไว้อบูบากัดจับรามชงอลถ้าตาวิจิสัยบอร์นขมิ้นนู้นบรรทลายทา นี่คือบานมองปีตรอบได้ขยมทลอบตู้ตีเอาเกี่ยวกับสมัยขณะขยมนอเยอร์ฮิลิยะในสมัยมุนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
đắc nom rõ sô sát sanh Islam trong thời này cái ông chúng ta sớm mai giờ hiền lý giá sớm mai lương ngôn khai chẳng phê nữa nhóm ban cầm rai pì ca để nhóm tu tiê ở kê hai ca tu tiê bọc nhóm để nhóm của họ tận sát miền miền bất đề nhóm của họ để bàn tay kia chứ cái ông nhóm bảo chẳng nhóm vô mà tinh là bao nhiêu ai này hôm bánh bình như ngay Abu Bakar còn tài liệu được chứ này cần vô đây bọc con lúc có co rồi bọc con đòi co rồi hô đọc uất ở trên nhỏ ní chưa từng vỡ rồi bó sao bận là bị đó lọ đòi khả năng co hai cái lúc ở cua đó đây mình ao chôn thì vua rồi bó hà ram chôn nồng nồng luôn tại dương ngọn tê dương nom côn rồi bó dương tận đó lại hà ram dương nom côn rồi bó dương tận pháp rồi bó lại hà ram rứ có thuê phải hai cho vua cá mình đây mình đòi cô nói prapra rồi bó đây sừng cung soi phớp đại salam ham quát đôi chỉ cường nhiên sổ ra hai đại chỉ vì xét cùng rú ạc đạo bằng phát cửa phúc như nẹp đào tại mà đó nên hai chỉ cùng rú mới đạo ạc đạo bằng phát nực nông đồn giải đi chỉ vì xét dương như nẹ Islam Islam trở kỳ để tua skol tha sổ ra cứ chỉ kỳ đương sổ vâng còn tại bởi Islam sổ vâng khót mình chụp tê phương mình mình thắc thông mà ra tê thắc tăng cực tân thắc xâm lạc luôn nên hai chỉ bằng hả su thần là nà chỉ nẹ đàn nông ở bình đà xa côn trả cứ dương như nẹp đào bà sân chỉ rú phiếm đi chanh đồ chứ nè cứ chỉ rụp hiệp môi đại ạc rạc bẩm phật đại ạc rạc bẩm phật hai chưa cho khám yên đà na môi đại sở lãnh rưu cờ lực xuôi nẹ đại thường phơ mạ xia tê mình chụp chây tê ở riêng bàn trông thế này dưới tập bàn nẹ nâng ai trông phắc được thế này còn trông thế tư sở mai tư còn tay sở rạp mà nụ tư tư kê mình tựa dụng thế đó rạp nà mà nụ miên khu kba kết kê mình dốc mà nụ đại thường phơ mạ xia nâng ở lọ mà thôi chỉ cùng rù rồi bỏ kê tư tê bông phô Islam tặng ạc chê tư sở lãnh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam có ban rum lực có ban rum lực nơi ở vây đài chung vinh bánh hà chung này ở hà ni phong đài thà Ya ayyuhannas inna allaha tayyibun la yuqbalu illa tayyiba ao manu sư lúc tương lai bất bạc gọt nà Allah trung sát xóm trung nâng mình tự tuôn dược ở vây mũi đài mình sát xóm tì Wa inna allaha ma'amara al-mu'minina bima amara bihil mursalin hai chữ cáp bất na Allah subhanahu taala chỉ mạch trung ban prà nè đại miên chấm nưa tơ ta mà vây đại Allah ban prà ban đa rồi sôn môn bắt tôm mau lục ban sôn ở dịch Quran tha ya ayuhal rasul kulu minat tayyibati wa amalu salihah inni bima ta'amaluna alim áo ban đa rồi sôn tặng ah cho phù nè tặng ah này tơ tu tiền nơi robot lo hai chỗ nè thưa ông phu lo, bật bật cất na, dương đằng bẩm phật nè quay để buồn nè thưa. Chẳng biết này thanh đại bi giác ban này nom tha, manu lo Allah ban pra đối Allah ban pra ban đa ra sol đây. Có lần là miền tu này ti không nên ban đăng ti. Chẳng ban ra sol Allah ban pra ao từ tu tiên nào là bỏ lo, có manu Allah ban pra ao từ tu tiên là bỏ lo đây. Bông bồn Muslim chẳng ao, ông phu lo đứa con là bỏ lo, vì mình đối là bỏ đây, mình lo thì cứ dương từ tu scroll chẳng ao khnì. Hai dương chong chăm tất cả khả thả vây đại Allah đã hà ram hỏi vì miên tại vì nơ xa bẩm phán luôn ở bó dương tì vì đa âm bì ca chụp bà rây dương xa mới cho bê đại dương được mê như kết thao về mình ấy bần tay bê đại chôn vây chùm nà vì nâng thuê tục cứ đừng khăn ông rồi bó dương hỏi nè khá xam sập chân em cơ rôi bàn tử tuôn sqo thả vì bất dì mau bì bà rây mên ta dương vô đồ à mình toàn chụp bàn tế bởi dương chôn là xam sập chân em ấy đúng bần tay nó bê đại kia nay nó bẩm phí chú bạp vì sất tại hai phòng đi hết phần nu tăng ơ đang bay tại bàn chuột tại bàn đằng tây đôi chân này xôm bị chà na hai vị anh miền ấy chấm nay cào bị sâu vào bao haram chồi tây xôm bị chà na chưa dương khom xôm bay giang dương khom bùa dương khom sơn xăm pa la phần tai mặt ngay đang bị chồi vào haram bao man chồi được nông cùn bao nhiêu ní xôm ở bị chà na bờ bạch bàn bạch tư pru vị anh chấm nay tây miền tạc hạt hạt bằng lời cát hai nương tư kê bờ miền hai person bắt đầu vào chân này đã thập phương đồng nai bàn dương đằng bà sân chi chi yun ho cái ao tận đâu cả lấy ngay cái trồng túc ruộng của mọi sai bắt từ lời kia ở đây lâu không mục ấy mẹ tộc cày phật chết mà sân rồi rồi chết phục quân cái đạm bật tôm mối chuột vào đây nơi tỉ đi hiện nay đại chính đi cả na cái trồng chẳng men lo đấy dừng sự kiện mới cho bây giờ họ bảo xây xây quay cả lại miền ở suối bọt phần nào nước kỳ vô ta đạm mà cả lại anh đang ăn lo thì khi ta ăn lo hả chẳng miền này tha dương bị cha là na nữa dịch Quran nó lo bàn đồng lực gặp ta cool La yastawil khabithu wat tayyib au Muhammad cho na ai miên prasah cho tha vi man smae khnie te a robos man lo ning robos lo nu chang Allah ban prao nabi yeng tha vi man smae khnie te ta yeng chat tok ta smae ban te daich khat man smae te
Walau a'jabaka kasratul khabith. Batu bai chi ampeu akra nung ve chraen ve thua ne chap arom yana ka dai ko ve neu ta mon smau ampeu lo dai. Rue ko chumnai aha ne na ai chap arom tha ve ohcha ve thlai yana ka dai ba ve akra ko ve mon smau neu robos dai lo dai. Fattakullah ya ulil albab la'allakum tuflihun. Cho ne kaot khlaj Allah cha ao ne dai min vicharana yin. Allah ni yin mo kan ne dai min khu kbal che ket che vicharana. Khlaj Allah na. La'allakum tuflihun sangkhum tha pu ne tutul ban chok chei chang ve os pa nang hai Allah ban nai nom os pa nang hai avai dai lo nom jeung te ro chok chei avai dai man lo keu nom yo te ro phleu dai binasa tae pa no ai doch neh som pu mu islam khong niem chi jeung jeung chi neak dai mien chumneu nang Allah dai jeung mien pe velia samrap kae khluon avai dai jeung khos tu bai vi chi kol chumneu tu bai vi chi ibadat dai khos rư tu bai chi chumnai aha dai jeung slap hop khos ka dai Yang kaya meru al-o mao Pro dunya ni men kwa te lo bahob Aoi ta yang prakan yuk lo bahlo Kui yang ning chup lo bahlo Tai prasen ba yang ping chata lo bahak ra hai Wee ta chup ta lo bahan akra nu ai Yang sumpi Allah jim bachao yang selamat Ampi dunya ning tengah akhirat Barakallahu li walakum fil quranil azim Wa nafa'ani wa iyaakum bima fihi minal ayati wa zikril haqim Aqulu ma tasma'un Wa astaghfirullah li walakum Wa li jami'il muslimin min kulli dham Innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana ila siratin mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa syahada la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون اوصيكم بنفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون Bapak Muslim tengah cuti serolang Nuh tengah Jumat ni Kerau pi ibadat sembahyang Jumat Nuh ibadat sing-sing Cua yuk mengkan ka salawat le Nabi Yung Muhammadun SAW Maibang keran Pro salawat le Nabi Mui Allah salawat mawing nop Hai ka salawat Kuji ibadat Mui Dai yung thư Mui Tae kun nang nop Paul Bawi Doi chanay Man kua bay Yung thuy prahai te Hai ka salawat le Nabi Man cham bai tae nuk nong masit te Ti na ka doi Yung ai salawat man Quran ta yung so salawat khlai ta Allahumma salli ala Muhammad Rui ka yung so salawat Ibrahimiyah Dai yung so nuk nong subayah Allahu subhanahu wa ta'ala Ban miya bantu nuk nong Quran ta Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala Nabi Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima Wa qala sallallahu alaihi wa sallam Man salla alaiya wahidan sallallahu alaihi ba'ashara Allahumma salli ala Muhammad Wa ala ali Muhammad Kama sallaita ala Ibrahim Wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid Wa barik ala Muhammad Wa ala ali Muhammad Kama barakta ala Ibrahim Wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid اللهم ارضي عن الخلفاء الراشدين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن صحابتي اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات اللهم اغفر لهم اللهم ارحمهم اللهم انا نعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين اللهم اصلح أحوال المسلمين اللهم اصلح أحوال المسلمين اللهم اصلح أحوال المسلمين اللهم تقبل منا أعمالنا صالحة إنك أنت السميع العليم وبرحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار فيا عباد الله ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة